Berita ngalih hari tu dipunka enggau pengawa Menteri Pemansang Indu, Ruang Bilik enggau Komuniti ke mega Kaban Parlimen Santubong, Datuk Seri Nancy Sukri udah ngatur program Walkabout ba Kampung Buntal di Santubong hari Dua tu tadi. Tu sebagi ari chara dikena meda kediri menua ke dipegaya seraya mendingka penanggul enggau peminta rakyat. Maya nya Datuk Seri Nancy diterangka enggau penusah ampuh bah ke nuntung rayat dia empai lama tu tadi. Bekaul enggau penusah nya, ba penemu iya, penusah nya nyadi ketegal paip ai alit tauka pechah ngujungka engkelebat enda tetapika peneras ai. Ketegal nya, iya minta Dewan Bandaraya Kuching Utara, DBKU, enggau Opis Parit enggau Entali Ai, DID, mutarka penanggul nya enggau lengkas.